Songe, mensonge. Peut-être ben qu'un jour n'y aura du bon pour le gars qui croit plus à grand-chose, qu'à ben sommeil, qu'est ben morose et qui bourlingue à l'abandon. Pour le gars qui marche en ronflant debout, et qui veut plus en foutre une date, et qui risquerait peut-être un sale coup, s'il était plus vaillant sous ses pattes. Et s'il ne serait pas qu'en fin de compte, plus y a de misère et de scélérat, plus y a de l'horreur, plus y a de la honte, plus y a de pain pour les magistrats. Oh peut-être ben que oui, oh peut-être ben que non. Il y aura du mieux, du neuf, du bon pour celui qui va la gueule penchée à l'heure où les autres sont couchés. Car ce soir, faut refiler la comète. Malgré que mes pieds soient en viande crue, ce soir, ce doit être un soir de fête. C'est plein de rigolos dans les rues. Ô joie, ô candeur. Non, ce qui gueule, il y en a déjà qu'on leur muffé. Ils tiennent un copain qui dégueule alors que moi, j'ai rien briefé. C'est des michets, c'est des macros, c'est des rastas, c'est des rapins, des calicots et des youpins, des bandes de rouchis et de poivreaux, des candidats au copahu, des jeunes gens qui fait dans le commerce et qui se sont dit « faut qu'on s'exerce à la grande noce, au grand chahut ». Ceux-là, ils gagnent 5-6 par mois et veulent la faire au mec braisé. Alors pour s'offrir à une fille de joie ce soir, n'a fallu se cotiser. Chacun 2 thunes, vive la jeunesse. Élève la 4 pour une goton, mais la pauvre môme n'a que 2 tétons, et quoi qu'elle fasse, qu'une paire de fesses. Un seul couchera. Oh, quel succès! Les autres, ils se taperont, sans personne. Ah, qu'on est fier d'être français quand on regarde la colonne. Vrai, les pauvres gars, les malheureux, les crèves d'amour, les faméliques, y passent, les viveurs fastueux de la 3e République. Eux, leur gueltre et leur faux chambard, et leur punaise à 3 francs l'heure, c'est de la misère et du cauchemar, c'est de la cruauté qui m'effleure. Quand il y en a plus, il y en a encore. Ils piaillent, ils rouspètent, ils se querellent, c'est du suffrage universel qui passe et qui est content de son sort. Ah, les veaux tout de même, les vagins, les salopios, les pauvres loufoques, c'est pas eux qui feront venir l'époque où que les hommes y seront tous frangins, où que les nations se passeront des langues, comme des charlottes en amitié. Eux s'y retournent à l'orang-outang, de la cocotte au cocotier. Ça serait bête d'en faire un cocu, d'y soulever une de ces bergères. Mais depuis longtemps, j'ai mal vécu. Je suis pas sûr d'être une bonne affaire. Dame, j'ai fait le Jacques, moi. Et par trop, le poireau d'amour pour cause de dèche. La crème de ma race doit être sèche comme la moelle morte du sureau. Pis, mal fringué, fauché, sans trèfle. J'oserais seulement pas y causer. Donc un béguin, c'est comme des nefs. Quant au lapin, c'est tout posé. Enfin n'empêche que v'là la pluie, qu'il me faut cornes tortorées que la brume, même que c'est comme ça qu'on s'enrhume et qu'on s'obtient des pneumonies. Et n'empêche qu'en cette nuit de plaisir où Trottaille et de la belle gonzesse au fin fond de ma putain de jeunesse, il se lève comme un troupeau de désirs. Et quel désir! Des éperdus, des ceux qui font qu'on deviendrait pègre, des douloureux, des bains tendus, vraie bande de loups et de gorées maigres. Pourtant la lance devrait les noyer. Ouais, je t'en fous, ma vie endure toute seule. Mon cœur va me sauter de la gueule, mes limondins vont aboyer. Ah que mes flacons sont lourds ce soir. Oh, un bain de pied, une paire de pantoufles. J'ai trop marné dans la mistouffe, dans la bouillasse et le désespoir. Oh, ne plus être planqué à la dure, et ne serait-ce qu'une nuit, frimer le marlou et me les rouler dans de la guipure où ce qu'on verrait guincher mes poux. 2 ronds de tendresse, un sou de sourire et de tétons enneneuillés pour s'y blottir, y roupiller et les m'amourer sans rien dire. Oui, de tétons frais et joyeux, marmelours à gueulettes fleuries, lingots d'amour et de chair chérie, beaux et miséricordieux. Oh, de la santé, une bonne haleine, de la peau jeune, des bras de fraîcheur, et surtout ça coucher ma peine et ma fatigue de marcheur. Car ce soir, vraiment, je peux plus me contenir. J'éclate! Y a trop de joie, trop de morue. Y a trop de rigolos dans les rues. Je m'en vais chialer, je m'en vais me périr. Assez, où je vais me sortir les tripes et buter dans le blaire des passants, des premiers venus, des innocents,
dans ce troupeau de carne qu'est les bons types. Cela dans la joie ne fait pas grâce. Je m'en vais alors y mettre un bouchon. Noël, Noël, le premier qui passe, il bouffera de la tête de cochon. À moins que ça ne soit moi qui n'écope, il y aurait des chances pour que de Mandal, un d'eux m'envoie rappeler les dalles de la place Pigalle au Procope. Car eux n'ont pas dîné, de mépris, ni déjeuner d'un paradoxe. Tous ces mufles-là, c'est ben nourri, ça fait du sport, ça fait de la boxe. Puis quand même, je serais le plus costaud, faut bien voir la réalité, quand on est seul à se révolter, les autres bougent pas plus que des poteaux. Alors ce quoi faire? Se foutre à la scène? Mais je suis sur terre, faut bien que j'y reste. Allons, remarchons, rentrons notre geste pour cette fois. Ça vaut pas la peine. Espoir. Comment que ça se fait que les taciturnes, les foules à faim, les gars comme moi, les membres du brasero nocturne, y en a plus d'un sur le pavé de bois, ceux qu'ont du poil et de la fierté, les inconnus, que tout le monde frôle, souffrent ce qui souffre sans rouspéter et passe en couchant les épaules. C'est-il que quand le ventre est vide, on ne peut rien autre que se résigner, comme le bétail au front stupide qui sent d'avance qui sera saigné? Comment que ça se fait que la vie en est lâche, et qu'on ne tenterait pas un coup de chien, et que moins on peut, moins qu'on se maintient, plus on se cramponne et puis qu'on tâche. Car c'est pas drôle d'être sans coucher pour la raison qu'on est fauché, ou de pas se connaître une petite maîtresse à cause qu'on est dans la détresse. Le droit au baiser existe trop pour les rupins et débauchés, pour les barbes, pour les michets. Le sans-pognon, lui, baise la peau. Pourtant vrai, on sait ce qu'est la vie qui se traduit par le même boniment que dans la galette ou le sentiment. On vous fait jamais que des vacheries. Donc comment que ça se fait qu'on fait rien, qu'on a encore la force de poursuivre, et que malgré tout, on se laisse vivre, à l'âge m'en fous, à la peut-être bien. Oh, c'est que chacun a sa chimère, et que plus il est bas, le puretin, plus qu'il marine dans les misères, plus que son niaise est incertain, et que moins il sait où donner de l'aile, comme un plein jour l'oiseau du soir, plus qu'il se ressuce dans la cervelle 2 grains de mensonge et 1 d'espoir. Espoir de quoi? Dame, ça dépend. Il y en a qu'espèrent en une justice, d'autant la gloire, ça c'est un vice, leur faut dans le film 3 plumes de paon. Mais le plus grand nombre, les comme Mézig, ils rêvent d'un coin qui serait quelque part, n'importe, il ne sait, ou pour sa part il verrait flancher sa fatigue. Un endroit où ce que, sans charger, ça ressemblerait à de la vraie vie, à de l'amour et à du manger, mais pas comme dans les théories. Un soir d'été, 2 brins de persil, une petite bicoque à la campagne, et quelque chose à se mettre dans le fusil. C'est pas des châteaux en Espagne. Car il vient une heure à la fin où que chacun veut vivre en artiste. Le rupin, à cause des rhumatismes, et le pauvre, pour bouffer à sa faim. Oui, de la guimauve, du sirop de gomme, pour chacun en particulier. Mais v'là le chien-dent, v'là le singulier. On voudrait ça, pour tous les hommes. Car n'y a pas, on est fatigué. On donne plus dans la politique, ces pantins noirs et leurs chiquets. On sait que tout ça, c'est des pratiques. On rigole d'une fraternité, ou même quand c'est le milord qui traîne, et que c'est son tour d'être dans la peine. Ses frangins, l'y laisse barboter. On se fout d'un dieu qui, s'il existe, a sûrement dû nous oublier, car depuis le temps qu'on l'a supplié, l'aurait pu faire la vie moins triste. On commence par avoir son crible des loufoqueries de nos aïeux. On voudrait pas, si c'était possible. On voudrait pas trinquer pour eux. Nous, on est droit. Nous, on respire. Ça n'est déjà pas si cocasse. Pourquoi qu'il faut payer la casse du premier et du second empire? On a soupé des comédies, des morales, des philosophies. L'homme doit plus faire que son plaisir et la beauté de ses désirs. On s'en fout des idéalistes qui sur notre âme se chamaillaient et des avocats socialistes, poilus, gueulards et marseillais. On marche plus pour être martyr ou de la confiture d'insurgés, comme ceux dont les ossements doivent dire « Malheur » quand on sait qu'on sera vengé. Pourquoi qu'on serait viande à mitraille, pour flingots à persécution? De fourmis on remonte à Versailles, c'est toujours les mêmes solutions. On croit se battre pour l'humanité, je t'en fous, c'est pour que les forces engraissent, et c'est pour que le commerce y renaisse avec bien plus de sécurité. On se souvient des communeux dont on questionnait la cervelle en leur enfonçant les vitreux à coups de sorlot et de poings d'ombrelle.
et quand on retombe au temps présent, on ne trouve pas ça plus amusant. Ils font vomir les satisfaits à qui plus rien ne fait d'effet. Et vomir les poires, les betteraves, les résignés à tronches d'esclaves et tous les genres de révoltés qui finissent par être députés. Nous on veut plus se le laisser mettre. Vaut mieux se tourner les pouces en rond quand un larbin y parvient à mettre le corps plus carne que son patron. De quoi se faire scier pour ces gars-là, faire monter le tirage des gazettes. Ils valent pas le coup, vrai, nom de là, qu'ils y restent au water-closet. À part quelques-uns qui ont de la bonté, les autres sont pas trop sûrs d'eux-mêmes. Laissons les flemmards à leur flemme et les salauds dans leur saleté. Car les modernes aristos n'ont pas baisef des paladins qui se faisaient crever la peau pour la veuve et pour l'orphelin. Oui, qu'ils y pioncent dans leur purin fait d'or, de laideur et d'arrogance. Vrai, il manque pas trop d'élégance. Ils me dégoûtent, mes contemporains. Donc, chacun il a sa chimère, même qu'il en est l'unique amant. Bibi a la sienne également. Suffit, je m'entends, c'est mon affaire. Oui, je suis un type, moi, j'en ai de bonnes. Quand les autres y sont dans leur lit, Bibi trimballe une madone, Notre-Dame des démolis. Et puis le plus crevant de l'aventure, qui fait mon chagrin panaché, c'est que c'est lorsque je suis le plus fauché, le plus dans la nasse et le plus dans l'ordure. C'est quand je vaudrais pas même une claque, quand je donnerais pas 2 ronds de ma peau, et que le long du ruisseau, je voudrais me fondre et devenir flaque. C'est quand je me sens le plus loctaillon, quand je mâche mes cris comme des cartouches, c'est quand je suis le plus rauque et farouche qu'à m'apparaît comme un rayon. Oui, quand je vais ruer dans les brancards, tout par un coup, v'là qu'à s'élève, la celle qui dort au fond de mes rêves, comme une bonne vierge dans un placard. Qui sait? Je sais pas, mais elle est belle. Elle se lève en moi en lune d'été, elle est postée en sentinelle comme un flambeau, comme une clarté. Elle me guette, elle écoute si je l'appelle du fond du soir et du malheur, même qu'elle a les tétons en fleurs, et tout l'amour dans les prunelles. Qui sait? Je sais pas. Peut-être la beauté, à moins que ça ne soit la charité. En tout cas c'est moi qu'elle attend, et v'là déjà pas mal de temps. Sûr que c'est pas une gerce à la roue qui me méprisera pour manque de carme, et tant que je pilonnerai la boue, harpions en sang, chasseuse en larmes. Sûr que c'est pas une égérie qui, bien crepoussant du flingot, ferait peut-être sa tourte et sa surie, parce que je jacterais en parigot. Et non plus une fille de romance qui s'enverrait l'Hercule du Nord, ou, pour endormir ses souffrances, ferait les queues avec un ténor. Ni une virago sakachnik qui, pour soigner mon estomac, me passerait tous les jours à tabac, comme si que j'aille épouser un flic. Ni une bergeoise qui ferait ses magnes, une épateuse de calicot, et le raffut des toupies d'Allemagne. Voyez rayon des boussicots. Ni une détraquée, une pourrie, une écriveuse à faux jaspin, ni une poufiasse à front de Marie qui s'appuierait des marloupins. Qui sait? Je sais pas. Elle est si loin. Elle est si pâle dans le soir qui tombe qu'on jurerait qu'elle sort de la tombe, où ce qu'on se marierait, sans témoin. Mais à force d'errer et de muser sur des kilomètres de bitume, quelques soirs d'horreur et d'amertume, je me cognerais peut-être dans son baiser. Mais de qui donc? Feignant, vache angoisse, prince des couillons, mine à croquis, gibier de Poissy, caltaf qu'on le poisse. Non mais dis-nous donc, le baiser de qui? T'en as de l'astuce, c'est épatant. Où se calait ta blanche, ta radieuse? Tu t'es pas vu, est dégoûtant, toi et ta requimpette pouilleuse. Bah, ma foi, s'il n'y a pas moyen, c'est pas ça qu'empêchera que je l'aime. Allons remarchons, suivons notre flemme. Rêvons toujours, ça coûte rien. Déception, version raccourcie. Oh mais bon sang, celle que j'appelle, ça serait-il pas la femme en noir, qui est à coup sûr la plus fidèle? Oh là là, vrai, la dame en noir, qu'un jour tout un chacun doit voir aux lueurs des 36 chandelles qu'on allume pour la recevoir. Tonnerre de Dieu, la femme en noir, la sans remords, la sans mamelle, la dure au cœur, la fraîche aux moelles, la sans pitié, la sans prunelle, qui va jugulant les plus belles et jarnaquant le jarret de l'espoir. Vous savez ben, la grande en noir, qui tranche les tronches par ribambelle, et dans les tas les plus rebelles, envoie son tranchoir en coup d'aile pour faire du silence et du soir. Et faire enfin qui est du bon, pour le gars qui rôde à l'abandon.